nhớ luôn rồi sẽ là cho nên giáo sĩ sư tôi à các sĩ nói chuyện của ta tỏ nhớ cho bé tí là luôn lúc chế nè à cho bé nó chỉ à lúc nó chỉ nửa hoa lọp của sĩ mà đang lúc chế này à chị ta khi đó cho hồ sơn đông chỉ tàu cũng thế là chị ta xuống nhà khâu ta chị của xuống nó tài của thế đi tôi thì giáo bạn thôi dùng cho luôn luôn rõ à luôn rõ à à chị cho nên sẽ là cho nên giáo sĩ sư tôi hỏi rằng ư ở cửa tiệm một sai à là lọp bố xí mà đào tí lông lúc chế à sẽ bố tao đi chả lại à đi bố nông luôn đi nó lại sẽ chua đi chả xin này à để biết sao đây à chế chua một tô sắn nào à chua một tô này nó chế em mua này nó mua cho sắn rắn nó chú đệ cho à có sự à chú đệ bố sọ có đệ lọ em mua họ chế nó nữa ô chúng mình nhiều cái sợ này lọ ở mai ha nó thà nó có phải nó thà ô nè một coi nè bỏ tả la nè nè ờ muốn phát hiện sẽ đến nó hả thấy sẽ đến nó rồi nó nói chị tôi là chị mình giàu tôi chưa chồng à tôi chưa chồng bê tư hoặc bê tư ô ờ từ bên này được coi luôn nè bỏ rồi nó bỏ tay rồi quá nhiều lắm. Ồ, đây. Mình nay nè chị, con lấy sao được bỏ đây? Chị làm nó tí thay thay chị. Mấy tuần nhau là tí là nhau là cua làm nó cho tí là nhau là tôi tí thay thay thế. À, chị có nhận được tí rồi à? Ồ, có tôi một cần đó. À, chúng nó có được cưới à? Ừ, chị bé một sáng lần nữa, một sáng xe là hôm qua ta đi chơi lần nữa. Ô, nó là cô chống cần gọi hiểu.那下来多了，嗯，嗯，啊，对，我打好喽，大爷，嗯，嘿嘿嘿嘿嘿嘿嘿，老弟妈，我一杯，到我，大家好，嗯，姐姐，嗯，啊，哎，把他呼到嘛，嗯，那就下来多几脚，那这个多八我呀。那些叫坑都坑，哦，都有弄那些弄改呀，嗯，弄改。今天我打好车，好车好呀，说明就上涨了。嗯，起码单，起码单了天呀。嗯，上哪了？我倒起喽，弄个大桥路呢，不到路台那么弄个横路。山地不山地都是山地那几条的，哦，但是那些白主要山上那些水，白木器倒是好了呢。在那些木坡到土里土路里路是，那晓得是跑那样，这都有溶胶了，这不去它还要溶胶那些有钱的嘛，溶胶的跌哩，都都也你晓得跑呢。你像那些山路口啊，放米药啊，啊有大家就没安了呀，给它放路车。啊，跑路超短点哒，对面都人了呢。啊，对面菜那些，少五七桌哎，哎，跑到哪旮子上了？这对面都短点哒了，就跑短点哒啊。红茶那些路啊，带啊，超有我顶不中，真的呀。啊，那啥好吃？侬弄那个金鹿糕呀？金鹿糕。金鹿糕。啊。几多呢？几多刀？哦，几多呢？几多刀的？刀就小了，就不买几刀。那那要白吃冷的呢？对。我吃的呀。哈哈哈！你发现呀？对不对呢？啊，你吃哪个呀？那几多刀呢？就中小些刀呢？嗯。我能搞多点不？你看一个，我想到能搞多少？嗯，哎呀，那姐就把吃的这些卤啊，去把吃了，卤坑卤坑都把我呢，你弄了多弄了，他天天卤点什么的，吃的那那呀。讲到那样啊，剥山的那剥子好在哪里？对，让老师。
啊，西马滩那呀。你不打算打那不打好那里啊？西马滩。你搞就包啊。你搞就包。啊。给我晒晒了嘛。给拉好了，包晒晒了那呀。叫我那个给切呀。包冷些了嘛。你老公找到了。嗯，对。那样个地了，我够的。播得好呀，对呀。啊，你啥呢？你农村那位弄搞呀？真搞的，姑娘到时大姐谈谈你的姑啊，情况冷水，姑啊，找搞什么产业了呢？嗯。啊。我去点。那就到了，我给切上两个切，等他们然后拉天了。现在搞搞没上那对，干啥拉呀？你去那呀？嗯。嗯，上了那就要到路上哟，少接你莫接你我呀。上了，帮你莫接你我，他帮你接我接你，接你起接，他们去吃就走。啊，你别过山丢上行呀。山找到好种山了，那就堆木剥蛋出来。哦，路大些，那里大上人家大街。咦，今朝那么不难咯？我等那不少等那今人家大街喽。那今年路上天一那就来了热闹了，那。啊，你下边那间老哇，古代那呀？对呀，不是我古代。那就他直接上来，你老几老几块，今年你就多少？那多少呀？这里老几？刚才那老啥到那呀？哎，这周末恁都叫到啊，歇了。啊，那些叫到啊，不叫播了。啊。嗯，你那够大了，就要歇呀。嗯。要是没得那老呢，就要开得够那么好。开得够呀。啊。哎呀，上来就什么得老，到这里来。啊，要啥子么的老姐姐，说明起来得得老的得提拨老师呀，嗯，那叫你老师，现在那叫老我去学了噻，叫那的我黄德天这里不到，我二十亩还到了，二十亩还到呀，嗯，这那叫到单厂里喽，拨嘛都带的老师。你晒了出都薄的那呀？我那姐到底要活那姐哪里啊？出太一些在那晒，人家很好咯。公姐公姐，公你年大给了，起码好多天要去年了。那姐都好种了，老对啊，播到哎，种木木了，老木木了，老那啊，种很。这老木我洗掉蛋炒的姐，种在地里咯。你姐多了多天了呀？都打鸡很贴地，因为上很热咯。昨天那不上咯，这木就扒了，就做那种干了的。这今天上很多天，哦，山了那边木山了，打开了那只，你们这个老山边那里呀，乌的全部给木哎，要到高山这多去咯。看到我带。打裂了都，哎，搞弄烂了，算得都啊，算起摸摸长得到啊，血染了。你弄那么勤力的？啊，搞鱼。搞鱼呀。嗯。种鱼那个。哦，就种了，听你了。有我能到的那就直接种的。就种的，一门好的，我倒是看。嗯，应该呀。要不你自己，我按你自己的单子，好，去中高。哎呀，你要那要不那要不，一路蛋糕，谁替你到中高呀？我阿边那这一样都那，你莫啊，就到转到你那边，你莫几克点。哎呀了，莫一来就莫一干接，那就去中高了。讲干啷干呢？就剥萝卜的，啊，七八
bùa thiết sư băng cả thiết nên là này anh nói nói bùa chi tí sát tí có ở đây sát tí có bút tư này chi bút tí chi tí đứa chế đi à bùa mấy chị chả cho ta xem một gì à ờ đây à chế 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 đen thì mua à我今年接了几十套八个鞋了，几套都套包在书架贴，都是买了很多了。嗯，你去摆了，我这套入去。那那今天看多给呀，这是买哪了呢？这那看啊，我是买多给，让大给好哪的呀？啊。你好，编稿了，起码这大姐，我让那绕口说的，那木问了，不过你差点那个去，啊，那要稍微的贵呗，还有贵的的，老难买的的，这就木落了，不等呢。好气候，啊，好这印度大姐。我操！他们现在去找白老啊！你过节慢慢聊。我是买大呀，但是没到老嘞。都叫买是吧？一包的是吧？一包的在那找呀。嗯，一包的在。嗯。我要整领带，我穿这点点，根本穿有几条条。还有几条？上天就搞去找呀。搞半天去找嘞。嗯。我介绍那些在意大利啊，下包的嘞。好介绍嘛，你那。好介绍那。老婆吃了，老婆不好。哎呦，好了，不然没事，到饭要饭啥的。啊，开始有决定了。你叫我那你直接来，好你打着包嘞。这包我去整嘞。啥东西嘞？那就落卡卡。反正那锅锅到老嘞，但这锅老几刀哎，没给打给打，就落锅嘞那就老几刀。那这山头那些土人家的呢，烧菜山上那些羊羔呀，那土吃不了哟，都那么，弄尿的好了那，咋不弄血？用它呀，那这那弄大给哦。用电啊，就口罩吹嘛，你这，这老些土老小嘛，那土老小嘛，用血还要用血萝卜。好香嘛哥！你那么这抽的那这种子用啥东西呀？那路那这路梯一，路龙梯一啊！问题啥子啊？问题到底我打电话打呀，又装嘞，又装嘞，这做问题。这个结尾是几台的呀？啊，几台？就那一车车一桶的，那么多车几台？明白？一脚的哟。一脚呀？啊，没脚几台？一桶是满的呀。
cậu kia 100 rồi. Cậu ký thôi á, 100 nó là gì? À không. Cậu ký chọn chứ. Mua cả đồ tu nè. Cái nửa nó mà chơi hết chỉ xí. Cái nửa nó mà chơi hết chỉ xí. Ấy. Cái nửa nó mà chơi hết chỉ nha. Ấy ổn rồi. Ồ, sẽ chừng một cái chất hồ thế nào. Chất hồ đó. Chất hồ một chỗ đó. Phát trăm của cái tuổi. Ồ, có phát trăm chất thế. Đó mấy. Ồ. Có còn to rồi. Không to rồi. Một cọc bé chỗ đó. Ồ, cọc bé chỗ đó đến phát trăm chất là. Ồ, ồ. Có chỉ chọc cái nhá. Cái gì chọc. Có chọc chất. Nhưng có chọc bé chất là mong chúa thế này một chỗ chọc hôn đánh bây giờ. Đúng rồi. Ồ, nó kinh cầu. Có bỏ bây giờ. Lâu gì đó, lâu gì nhẹ thô lắm. Hả là nhớ món đồ này. Bởi chỉ nó nói cho nó bảo chỉ bởi thứ tí thôi là. Ừ, chỗ này nó nhà nó một cái này. Nó này nó chỉ nó ờ. Thế là tao luôn nhà này không cho anh này thì nó nhìn cái gì? Chị tiền hay à? Chị điều. Ờ, nó bố cho bác cơ. Nó đã chỉnh lại thôi. Chỉnh lại đi à? Ồ. Chị là đi à? Đây à? Tất cả phải là ít cái thùng lạ đây. Giờ lấy. Đó mà lấy sẵn rồi nó nhà em lòi cho lý nó tới tao dẫn đi sẵn rồi này. Ồ, chúng ta đi cái hai rồi là nó lấy à? Tại giờ sẵn rồi nè. Đi nè, ăn tới giờ đi xe tì rồi. Hehehehe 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 chúng mình nhớ cho sáng nào nó xí, đó, chỉ sau chế thế chờ nào đến nó chế như vừa tao tết tu thế rồi có hành nè, chế nô của linh đại của khổng nó chế mà lấy cái thai vừa cho nó sau này để cho chế tu tao sai rồi, thế chỗ lúc chế nó thì chỉ tao tao, chế hai chỉ nhớ tôi sai à, tôi lâu lúc chế thế, đó, chế hai chỉ nhớ cho nên sau này chế này cho chế tu tao, vừa lâu anh đâu ru, à lâu sau anh đâu ru cho lúc chế thế, à, nó chế mới sao nó mà tôi thai tôi gì, vừa dùng thai cả, thằng khổ linh chế bé một tao này à. Chị thấy lì bỏ cho kỹ rộng á, đây là chị nói chị. Rộng gò thì biết tôi đi đến nữa, tôi đi đến giờ thì chị bỏ đi luôn. Có ở đó chuyện gì? Ở mỏ bất cứ à? Nó mỏ gì à? Nó mỏ. Ủa, chả tính ba mỏ này. Nó có uống đi. Nó chị chụp mỏ bất cứ. À, chị có thêm tí này nọ. Tao nó tọt tí là tỏ mọi người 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 mọi
Ponche, pamong mo, ponche na chị. Là quê, nhưng mà tôi chỉ tao trồng trà đi. Chị cho tao mê mê nó xíu. Ê, chị nhớ, ế chó mà thế giờ. Ế chó. Bà nhớ sao hả chị, quê chị tao tao nè chị. Chị dậu nè chị, bà mốt bà nó ế. Bà mốt bà nó ế mù. Cho chết tê thao dạ. Bê chế chết, bê hù chết tử nó. Chết tử tao chỉ hồi nhá la, chế hồi nhá la hai chị. Chế chế vứt kì nè. Ô này nó là sai này nhớ vậy. Mỗi lúc chết đèn nó thì nếu như chỉ sai, như là xong rồi này. Ô, cái này chả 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 bự sao? Niệm bao, soi có thứ gì tiêu cụ tiêu thế, thà thà nó cả thế. Ô, thế này nè. Hụt tí là tao nếu mà mình nhỏ thì mới là hụt tí hụt chỉ tao bán nhẹ này nếu mà mình nhỏ nếu xin mua tí mua bếp thì mình nhỏ thì mới là hụt tí kia thì mình nói chuyện một tá thôi rằng là thì sẽ là nhớ tò mò kia nhở thì nhớ chỉ nhớ họ quá nữa nó chỉ ta kế nó chỉ còn những bên này một tài sản tò mò này thì cũng chỉ là nó phòng mò giờ tua sai sửa cho mình nhọ đó nên là lại cho những quá tài sai sửa cho mình nhọ nó này là gì từ nhà tiên này tôi sẽ sầu đau à chị tiên là tôi học nó thao này từ nay sau rồi chỉ đi thật thà đấy tay nó cả đấy nhưng mà mình nhớ chị ấy phải hài muốn gặp tí chứ không có của ơi có chơi không muốn chơi nó này tí muốn chơi chơi chỉ muốn bơi à chào con đi mò mò chứ mò bóc kia à? Mò mò chứ chào chứ mò bóc. À, đấy. Chỗ à, chỗ dùng nó cho chỗ vá, cái vá này, chỗ có thì chỗ sống mà chỗ tôi khó được. Chỗ chỗ sống khó được chứ có à? Này giờ lũ vá chào này. Sống như khó được thế à? À. Ôi dễ không gặp nè, lúc thứ kia nè, dù lúc ở đây kia thì ra, bây giờ thì tôi có chú ấy chứ nè. Tại vì nhà ấy chỉ theo như chú ấy, chú ấy không tạo nữa thế vậy. Thế là chú nó tạo nữa vậy, chỉ có sáng chạy chú ấy không thì nó tạo cá xí. Ừ, nó chỉ có cái mù lì lù. Thế là nó ờ, sao nó ít lửa họ chế thế chứ? Sao họ chế mà tiết tiết lì dùng con lì tật tà lô. Tiên chế mà cũng chỉ cho tật tà chứ, lo xí lùi dạng cao thế. Mà dùng con hình. Nhưng mà lúc chế dùng con thích y thế lùi. Thế nhớ bên này chỉ lúc tụ thế là dùng con, lúc nó chỉ số mua hả nó nữa. Nếu nó thế là lúc dùng thích y, chả đi bỏ. Thế nên chế này chỉ sẽ đi bỏ thế hay. Lúc đó nó chỉ hoa cho chén này, lúc đó chỉ lúc đó thích ít liệu. Đó. Chỉ mới cho nó bị bí như cả tụi chế thế đồng cao này chỉ. Chỉ số mua hẳn đau lửa. Chắc chắn là sao.
他只要有什么浪子他也得呀。原来有这玻璃的。哎，我浪子背着包老子找事呀，撸车的呀。那也怪的，我这有一包浪子呢，接到的有撸车，啥一出上都穿到呀。因为个车嘛，车老啥的呀。嗯，对呀。嗯。找到了钱的。发呆。发呆。那行那期末考就提到好几道考卷，结果老难的呀。时间老难的。你是啥找答啊？龙角套是啥找答呀？那姐，找答不包。大姐呢？对我那姐呢？老招了，我那人呢？他多大了？那么多老生啊？也好几次找你啊。好嘛，你是啥找去的？人家做了那我那个老生。哦，吃辣呀！有那有点吃辣。嗯，对，吃辣。别闹，别姐，别动，别别玩家的，我给顶闹上。嗯，领导知道没？我给找找。你那尿那尿给倒没就了。哦，要了。哦，对嘛，尿里尿噻。尿不出来了，那还不行，到不了就结了。嗯哼。你尿母姐姐二级三级了，对母啊。这小孩老级三级是哦。你那里嘛哇，这出好累，这要木一起路，一老了弄脏了，你没得。你这车嗡嗡嗡的了呢。那么叫，这对火车有没有那点嘛？喂，这进家去好了啊。嗯，你莫啊，晓得，就那我忙，我老忙，我老忙，他先忙来这一段。嗯。明白吗？啊，你要晓得呀，我老姐别大，但是那姐又要老木车，又进车路了呀，又要木着大路啊，木也蛮硬不晓得。有咯。木啊，你这就你这娘没干的你啊，我爸这叫拼了一个年。那小二啊，木干你啊，听到姐，那行了，姐木姐姐，咱家小孩了，我好留些，别拉些木姐。嗯。那姐木家个小，我好留，干农的就去，我听到姐又要住到木去，听到姐。全部就是大的咯，干农这全部好了，嗯，干农那这少要把，要那个，啊要把把少了，你叫他把提的，哈哈，浪费就变来吃饱香，不如讲，哎，让他估摸都至少个说很贵，大姐，我哈老家其实还行了呀，姐，你看老家了，哎，别是还个，再一来叫农家烂，农家烂是呀。那么像那时候，我像那呢，晓得是多好了，冬天好像说过冬天的要有，老木晒啊，来播的哈，弄路去。但那老都播到了呀，播到了就出来呀，几道苦，啊，就估摸几道好过太一道种呢。这路播了就没得，俺都太多种呢，晓得做的晒哦，甚至多，那时候都炒那干，啊，把塑料布，把整的袋，把全部都过冬了呀，没有。拜拜。